Sobat Samudra, selamat datang di Samudra Talks. Edisi kali ini bertempat di salah satu fasilitas galangan Samudra Indonesia, yaitu di Galangan Samudra di Semarang. Langsung saja, hari ini narasumber kita adalah Direktur Utama dari Samudra Shipyard, membawahi 3 entitas, yaitu Bapak Hendy Agus Hermawan. Selamat pagi Bapak. Pagi Bella. Apa kabar Pak? Sip, sehat, alhamdulillah. Oke, jadi Pak Hendy saat ini Direktur Utama dari Yasa Wahana Tirta Samudra, Ya, Wahana Jaya Samudra, betul. dan Galangan Samudra Madura. Ya, Oke, sudah berapa tahun Pak di Samudra Indonesia? di Samudra dari tahun 1992. Jadi Berarti sekarang saya mau 30. jalan 31 tahun. Panjang banget berarti Alhamdulillah. perjalanannya. Oke, berarti Pak Hendy udah 31 tahun di Samudra Indonesia. Berarti kan kita tahu nih Pak, Samudra Indonesia itu merupakan salah satu perusahaan pionir di bidang shipping dan logistics di Indonesia. Ya, Dan saat ini kita ada di Galangan. ya. Pak Hendy bisa sharing sedikit nggak mengenai awal mulanya Galangan itu ada di Samudra Indonesia, background story-nya gimana sih Pak? Oh, ini kan saya cari dari berbagai sumber ya. Terpercaya ya Pak? Sumber terpercaya A1. Jadi Galangan ini awal mulanya karena waktu di sekitar periode tahun 1970 itu kan pelabuhan Semarang kondisinya kan masih draftnya masih dangkal. Oke. Jadi di bawah 5 meter. Kemudian kapal-kapal yang bisa masuk, bisa sandar, melakukan aktivitas di pelabuhan Semarang itu hanya kapal-kapal dengan gross DWT sekitar 3.500 maksimal. Oke. Oleh karena itu kapal-kapal di atas 3.500 DWT melakukan kegiatan bongkar muat di luar, di anchorage area. Kurang lebih jaraknya sekitar 3 mil dari pelabuhan Semarang. Oleh karena itu kegiatannya waktu itu dari kapal besar turun ke Tongkang, kemudian dari Tongkang dibawa ke pelabuhan Semarang. Demikian pula sebaliknya untuk kegiatan muatnya. Nah, Samudra Indonesia di samping memiliki kapal-kapal besar, kapal-kapal antar pulau, Samudra Indonesia juga mengoperasikan tongkang dan tugboat untuk mengangkut barang-barang dari kapal menuju ke pelabuhan. Nah, karena kita memiliki armada tongkang tugboat, maka Samudra Indonesia waktu itu mendirikan perusahaan untuk memelihara, memaintain dan repair armada kapal-kapal tongkang dan tugboat yang beroperasi di Semarang. Jadi Akhirnya, awalnya buat memelihara tongkang kita sendiri gitu ya Pak? betul. Oke. Itu di tahun 1976, Bel. Oke. Dirimu Sudah belum lama ya, lahir Pak? itu Belum ya. lahir saya, Pak. Iya. Nah, jadi waktu di tahun 1976, Samudra Indonesia mendirikan perusahaan galangan namanya PT Yasa Baita. Oke, dari Yasa Baita itu Yasa lalu Baita itu berkembang, kemudian akhirnya namanya berubah menjadi PT Galangan Kapal Yasa Wahana Tirta Samudra. sampai sekarang ya? Pak? Sampai sekarang, Bel. Awalnya tentu pada saat pengoperasian di awal, itu peralatannya sangat sederhana, Bel. Jadi kita hanya punya satu slipway, semuanya terbuat dari kayu, dan kapal itu ditaruh di atas papan kayu, kemudian ditarik dengan winch yang kecil. Oke. Jadi awal kita memiliki fasilitas itu hanya slipway dengan kayu. Sangat sederhana gitu ya Sangat Pak? sederhana pada saat itu. Kemudian berkembang. Berkembang. 2010 itu kita menambah fasilitas slipway yang sudah menggunakan sistem cradle. Cradle itu menggunakan sistem kereta. Jadi sudah kapal itu ditaruh di atas kereta, kemudian ditarik dengan winch menuju ke atas untuk dilakukan maintenance dan repair. Oke. Nah, beranjak terus, Bel, kita semakin berkembang. Di 2015 kita juga menambah slipway lagi, sehingga saat itu kita punya 5 slipway A, B, C, D, E. Kemudian di tahun 2020 kita menambah 1 unit galangan. 1 unit galangan itu yang dilengkapi dengan fasilitas graving dock. Oke. Graving docknya itu panjangnya sekitar 110, lebarnya sekitar 20 meter. Jadi dengan fasilitas yang kita miliki tadi, kita bisa memberikan servis yang terbaik, lebih maksimal buat customer-customer kita. Kapasitas kita jadi lebih nambah.
Itu jadi awal mulanya Jadi sampai sekarang, dari Bel. sederhana sampai berkembang sampai sekarang gitu ya Pak. Betul. Bisa dibilang itu sangat pesat tuh dalam beberapa tahun terakhir kan Betul, perkembangannya. alhamdulillah. Untuk jasa yang disediakan dan ditawarkan oleh teman-teman di galangan ini, di bisnis galangan Samudra Indonesia itu apa saja Pak? Jasa yang terutama yang kita tawarkan adalah maintenance dan repair. Itu berupa docking, docking repair. Docking repair itu kita mengerjakan pekerjaan-pekerjaan yang maintenance rutin, maintenance Berarti biasa. pemeliharaan ya Pak? Pemeliharaan Oke. kapal. Nah, pemeliharaan kapal itu kalau di kita itu mendominasi kegiatan kita. Karena pemeliharaan kapal itu hampir semua kapal kan harus di-repair, harus di-maintain. Jadi kemudian kita melakukan kegiatan maintenance repair. Kemudian yang kedua, selain docking repair, kita juga melakukan kegiatan pembangunan kapal baru. Pembangunan kapal baru itu porsinya tidak terlalu banyak, karena memang waktu yang dibutuhkan cukup lama. Kemudian kita membutuhkan banyak sumber daya dan segala macam, sehingga ini tetap kita lakukan untuk memaksimalkan portofolio kita. Nah, kemudian yang lain adalah running repair. Running repair itu kita mengerjakan kegiatan-kegiatan maintenance repair untuk kapal-kapal yang sedang beroperasi. Jadi tim kita, kalau running repair ini dikerjakan oleh WJS namanya, Wahana Jaya Samudra tadi, Bel. Nah, WJS itu mengerjakan kegiatan running repair. Itu mereka mengirim tim ke sana, Bel. Di mana tempat kapal itu berada? Di mana tempat kapal itu berada. Dan diusahakan kapal tetap beroperasi. Walaupun dilakukan perbaikan atau pemeliharaan. Jadi bukan kapalnya yang ke galangan kita, tapi kita yang ke tempat kapalnya gitu ya? Betul. Bukan galangannya yang kedatangan kapal, tapi kita yang datang ke sana, Bel. Kita menjemput, Bel. Menjemput rezeki itu, Bel. Jadi itu tim kita itu sudah, ya alhamdulillah, tim kita itu sudah kemana-mana, Bel. Jadi mulai ke Sumatera, Kalimantan, ke Sulawesi, Timur Leste, Bel. Jangan kan Indonesia Timur, Bel. Timur Leste kita sudah pernah. Tim kita ke negara tetangga juga, ke Singapura, kemudian ke Malaysia maupun ke Thailand. Jadi itu running repair-nya, Bel. Itu lumayan sudah banyak ya Pak running repair itu di sini. Betul, betul. Dan ke negara tetangga juga. Betul, ya. Tadi saya tertarik Pak sama jasa pemeliharaan. Nah, ini berarti bukan orang aja ya Pak yang dipelihara ya Pak? Kapal juga dipelihara nih Pak? Iya. Nah, untuk si pemeliharaan kapal ini, prosesnya bagaimana sih Pak? Dari awal sampai akhir ke tangan customer-nya lagi itu? Itu kan di awal kan kita mesti melakukan negosiasi, Bel. Kita approach dengan customer, kita negosiasi dengan customer. Ada yang proses negosiasinya dilakukan langsung, kemudian deal, penunjukan langsung. Tapi ada juga yang harus melalui tender, Bel. Nah, biasanya untuk perusahaan-perusahaan besar kita harus melakukan ikut tender. Ikut tender. Nah, dari proses itu nanti kita tahu scope of work-nya seperti apa, cost-nya seperti apa, penawaran nanti akan muncul. Di situ nanti akan tercapai kesepakatan, deal, kemudian kita mulai melakukan persiapan. Persiapan itu dilihat dari checklist yang sudah di scope of work yang sudah di awal sudah kita sepakati, Bel. Jadi kita lakukan persiapan baik material maupun fasilitas. Nanti mau ditaruh di mana? Slip ABCDE atau floating, karena kita punya dermaga 250 meter, Bel, atau kita masuk ke graving dock. Nah, nanti begitu kapal tiba, nanti kami akan menunjuk. Jadi kami selaku galangan akan menunjuk satu kepala proyek dari orang internal kami untuk melakukan pekerjaan pengawasan terhadap kegiatan. Nah, kemudian pihak owner kapal juga akan menunjuk owner surveyor. OS ini sehari-hari akan berada di galangan kami, Bel. Kemudian mereka nanti yang akan melakukan koordinasi pengawasan terhadap proses pemeliharaan maupun proses repair di kapal, Bel. Berarti dia ngantor di sini ya Pak? Ngantor di sini, Bel. Daily activity-nya di sini juga mengecek semua pekerjaan teman-teman di galangan. Betul. Jadi ini sangat berkaitan erat, Bel. Jadi makanya kami sediakan ruangan-ruangan OS itu kurang lebih ada 10 ruangan, karena memang tujuannya adalah supaya OS ini tidak susah untuk melakukan komunikasi dengan tim kami, Bel. Iya. Karena mereka juga daily activity-nya akan di sini gitu ya Pak. Betul, jadi daily activity-nya akan di sini. Nyaman gitu ya Pak.
Setelah kapal itu selesai, Bel, direparasi, di-maintain, Oke. itu nanti kami punya tim quality control. Oke, Quality jadi control ini yang akan mengontrol apakah kegiatan repair sudah sesuai dengan scope of work yang sudah disepakati. Kemudian nanti setelah itu akan timbul serah terima. Kalau semuanya sudah oke, serah terima kapal sudah diberikan, dilakukan, kemudian kita tinggal menunggu proses pembayaran dari mereka. oke, berarti akhirnya itu adalah proses serah terima dengan Dengan customer, customer. dengan ship owner itu ya Pak. Betul. Kalau untuk waktunya sendiri memakan berapa hari sih Pak untuk pemeriksaan kapal itu sendiri? Kalau untuk pemeliharaan, kalau untuk yang regular maintenance dan repair, misalkan pengecatan lambung kapal, pembersihan, kemudian pengecekan pipa dan segala macam, itu mungkin waktunya hanya 10 sampai 15 hari. Oke. Tergantung dari size kapalnya, Bel. Itu weekend juga tetap lanjut ya Pak? Lanjut, Bel. Kita 24 jam, Bel. 24 jam Ya. per 7 berarti? Ya, 7 kali 24 jam. Tapi kalau misalkan perawatannya lebih berat, harus mengganti plat, harus electrical, itu mungkin lebih dari 14, biasa sampai 1 bulan, Bel. Tapi kalau sudah mencakup modifikasi, Bel, itu lebih lama lagi. Oh, Karena kita oke. memodifikasi kapal, dari kapal misalkan kapal penangkap ikan, jadi kapal penumpang, itu modifikasinya banyak. Hampir Jadi sama dengan bangun baru gitu ya, tapi mungkin setengah jalannya gitu. Iya, separuh jalannya. Separuh jalannya. Ya, ada juga interior modifikasi, Bel. Jadi kadang kapal itu interiornya sudah jelek, kemudian owner menghendaki diganti, kita Di ganti. renewal gitu ya? Renewal, Bel. Jadi banyak pekerjaan-pekerjaan yang tidak langsung berhubungan dengan kapal. Oke. Gitu, Bel. Tadi juga ada beberapa kali Pak yang dibilang repair. Nah, untuk repair di kapal-kapal ini jenis repairnya apa saja sih Pak? Apa dia hanya rusak saja biasanya repairnya atau harus sesuai regulasinya di repairnya? Gimana Pak? Ya, jadi memang pemeliharaan kapal itu kan tergantung dari regulasi. Oke. Jadi kalau kapal penumpang, itu kan kapal penumpang regulasinya setiap tahun harus dilakukan maintenance dan repair, Bel. Oke. Tapi kalau kapal-kapal kargo, kapal tanker, kapal yang lainnya itu menggunakan 2,5 tahun itu harus dilakukan kegiatan maintenance dan repair. Nah, kalau misalkan untuk repair sendiri itu jenisnya bermacam-macam. Jadi ada yang repair mesin, kemudian repair electrical, kemudian juga repair mengenai pipa, itu yang semua kita lakukan. Saat ini kita juga melakukan repair, ada yang bodi kapal. Oke. Kalau Bella lihat di graving dock itu kan ada kapal yang kelihatannya udah jelek banget itu. Jadi nanti kita repair itu, Bel. Jadi lambungnya kita repair, plat-platnya kita ganti, kita lakukan sandblasting, kemudian kita cat. Jadi nanti nampak seperti kelihatan lebih baru. Seperti baru gitu ya Seperti Pak? baru, Bel. Jadi kelihatan seperti baru. Ada lagi kalau Bella lihat di slip WA itu ada kapal yang dilakukan modifikasi, Bel. Oke. Jadi semuanya diganti, interiornya diganti, kelihatan baru. Jadi itu yang kita lakukan untuk kegiatan-kegiatan repairnya, Bel. Lebih banyaknya sepertinya yang repair karena regulasi gitu ya Pak ya? Iya, karena regulasi. Sudah berkala gitu setiap tahun Iya. ataupun setiap sudah ada jangka waktunya gitu ya? Sudah ada jangka waktu. Karena kalau tidak dilakukan, surat izin berlayarnya tidak keluar, Bel. Oh gitu, Iya. oke. Jadi mau tidak mau harus tidak mau, dilakukan gitu harus ya? dilakukan maintenance dan repair. Kalau tadi Bapak sebut di sini ada pembangunan kapal baru juga, sampai saat ini sudah ada berapa proyek dan proyek apa saja sih Pak yang berhasil dilakukan sama Galangan Samudra Indonesia ini? Proyek apa saja? Kalau melihat ya, Bel, ya, sejarahnya itu dari tahun 95 Galangan Samudra itu sudah melakukan pembangunan kapal-kapal baru. Jadi kita mensupport kegiatan dari grup, ada dari PT Cumawis, kita bikin kapal mooring boat, Bel. Itu ada belasan kapal yang sudah kita buat, Bel. Kemudian di tahun 2015 itu kita mendapatkan tender pembangunan kapal Sabuk Nusantara. Oke. Itu dari Dirjen Perhubungan Laut. Itu panjangnya itu kira-kira 65 meter, Bel. Itu kapal kargo. GWT-nya sekitar 1.200. Itu salah satu pencapaian besar buat Galangan Samudra waktu itu. Berlanjut kemudian di tahun 2018 kita bikin mooring boat juga untuk
salah satu BUMN di Indonesia, Bel. Kemudian di tahun 2020 kemarin, kita juga dapat tender pembangunan 36 RBB, Bel. Itu punya salah satu BUMN, dan alhamdulillah selesai kurang dari 1 tahun. Wow. Jadi melebihi dari target yang ditetapkan sama perusahaan. Oke. Dan terakhir, ya seperti yang Bella lihat saat ini, kita berada di hanggar. Kita lagi membangun 3 kapal pandu. Ini semuanya full aluminium, Bel. Ini pertama kali kami bikin kapal aluminium panjang 13 meter dengan horsepower 2 kali 300 horsepower, Bel. Ini milik salah satu BUMN, customer kita. Dan delivery direncanakan di bulan Maret 2023, Bel. Oke. Nanti saya undang Bella untuk datang ke sini menyaksikan. Baik. Tapi ada satu yang mau di launching duluan ya, di delivery duluan ya Pak? Ya, jadi kebetulan sampai saat ini, Bel, kita alhamdulillah teman-teman tim ngebut tapi aman, insya Allah. Jadi kita mencoba untuk mempercepat proses. Oke. Karena semakin cepat, ini akan semakin baik buat kita. Kita juga semakin efisien, Bel. Satu kapal rencananya kami akan apungkan, insya Allah itu di bulan November-Desember. Tahun ini? Tahun ini, Bel. Doakan ya, Bel ya. Amin. Supaya planning kita, planning kami itu bisa terrealisir. Jadi satu kapal kami akan coba, trial. Nanti kita akan lihat bagaimana kapal ini sesuai dengan spek yang diharapkan atau tidak. Kita ada waktu untuk memperbaiki sampai bulan Maret. Jadi harapan saya nanti, Bel, sebelum bulan Maret, 3 kapal ini bismillah sudah bisa didelivery ke customer, Bel. Amin. Amin. Nah, saya nggak tahu nih tadi jenis kapal ini apa yang lagi dibikin, tapi saya penasaran sama jenis-jenis kapal apa saja sih Pak yang biasanya dibuat, lalu diperbaiki dan juga dipelihara di galangan samudra ini. Sampai sejauh ini, Bel, alhamdulillah kami sudah mengerjakan hampir semua jenis kapal, Bel. Jadi mulai dari kapal... Ini untuk pemeliharaan? Pemeliharaan. Okay. Jadi mulai dari tugboat, tongkang, Bel, kemudian kapal patroli, kapal penangkap ikan, kapal pesiar, kapal latih Dewa Ruci, itu juga pernah kita lakukan maintenance repair di sini, Bel. Kemudian kapal tanker, kapal kargo, kapal penumpang, kapal perang pun sudah pernah kita lakukan di sini, Bel. Jadi tergantung kepada size-nya, Bel. Kalau size kita memungkinkan, insya Allah tim kami sanggup untuk melakukan pemeliharaan. Karena kan fasilitas kita kan terbatas, Bel. Ya. Jadi kalau misalkan seperti di graving dock, hanya kapal dengan panjang 100 saja yang bisa masuk. Okay. Kalau di luar itu kami tidak bisa melakukan. Berarti hampir seluruh jenis kapal pernah dipelihara ya Pak? Betul, insya Allah. Hampir semua jenis kapal kita lakukan pemeliharaan dan perbaikan. Oke. Kalau tadi ada, saya lihat salah satu servisnya di sini itu adalah fabrikasi dari alat-alat industri dan juga fabrikasi komponen. Nah, kalau itu servisnya itu apa sih Pak? Mungkin bisa dijelasin lebih lanjut. Ini adalah eksplorasi dari teman-teman di anak perusahaan Yasa Wahana, Bel, yaitu Wahana Jaya Samudra. Okay. Jadi teman-teman itu mencoba membangun bisnis yang non kapal. Yeah. Jadi kita melakukan perbaikan, reparasi atas CC, kontainer crane yang ada di pelabuhan, itu kita sudah lakukan. Kemudian kita juga bikin spreader, Bel, untuk mempercepat proses bongkar muat. Itu kita support untuk PT Sel Kargo waktu itu. Kita bikin juga, Bel, itu sasis truk. Sasis truk itu kita support untuk teman-teman di SP Samudra Perdana. Kami juga bikin sasis untuk teman-teman di Merak Jaya Asri. Jadi selain itu kami juga melakukan pemeliharaan AC kapal. Okay. Jadi kami sekarang dapat kontrak dari salah satu perusahaan pelayaran nasional untuk memelihara AC di seluruh kapal-kapal mereka. Jadi kapalnya ada di Waingapu misalkan, Bel. Yes. Tim kami ke sana melakukan pemeliharaan atas AC di atas kapal. Sama dengan running tadi ya, running repair. Nah, kalau running repair itu beda lagi. Running repair itu yang berhubungan dengan kapal. Okay. Jadi kapal itu tetap beroperasi, tapi kita datang ke sana, kemudian kita melakukan maintenance dan repair. Itu
itu agak berbeda, Bel. Oke, Ya, tapi intinya sama. Kita menjemput ke sana, Bel. Betul. Oke, dari tadi banyak banget kita ngomongin servisnya galangan, ada fabrikasi, ada pembuatan bangunan kapal, repair, maintenance. Untuk lokasinya itu dikerjakan di mana aja sih Pak? Di sini, di Semarang. Ya, kalau untuk yang galangan kan mayoritas di sini, Bel. Oke. Semua kita kerjakan di sini. Nah, tetapi kalau untuk yang running repair itu di mana-mana, Bel. Iya, jadi kita mengikuti kapalnya di mana beroperasi, Bel. Ya, jadi kita harus datang ke sana, kita kemudian lakukan perawatan di sana. Saat ini yang masih kita kerjakan adalah di Sulawesi Utara, Bel. Di Sulawesi Utara kita mengerjakan 1 kapal, Bel. Kemudian di Probolinggo kita mengerjakan juga 1 kapal. Itu kita kerjakan sambil kapalnya melakukan aktivitas operasi mereka, Bel. Pak, dari tadi ini saya amazed banget sama udah perkembangannya yang sangat pesat, lalu juga prestasinya. Salah satu tadi kemarin saya udah lihat, bisa nggak Pak disebutin salah satu prestasinya dari customer buat galangan Samudra? Alhamdulillah, Bel. Bulan lalu, Bel, anak perusahaan Jasa Wahana, Wahana Jaya Samudra itu mendapatkan penghargaan sebagai Best Vendor, Bel. Okay. Best galangan terbaik dari salah satu customer kita yaitu Pertamina Transkontinent. Jadi alhamdulillah itu sesuatu yang sangat berharga buat kami dan membanggakan, dan itu akan menjadi stimulus, akan menjadi dorongan buat kami untuk berbuat lebih baik lagi. Karena penghargaan kan hanya penghargaan, ya apresiasi, tapi kita harus bisa melangkah lebih baik lagi di mata customer maupun di mata para stakeholder yang lain. Amin. Amin. Pertanyaan terakhir, Pak. Boleh. Saya lihat galangan ini kan juga marketnya berkembang. Tadi juga bukan hanya melayani pekerjaan di kapal, tapi juga yang lain-lain untuk menjawab tantangan dan potensi di pasar. Ya. Saya pengen tahu ke depannya pengembangan atau inovasi apa sih Pak yang akan dilakukan oleh galangan untuk selalu memaksimalkan kinerjanya ke depannya. Jadi sekedar ilustrasi ya, Bel ya. Populasi kapal di Indonesia itu kan kurang lebih hampir 49.000. 49.000, kemudian kalau disesuaikan dengan fasilitas yang kami miliki itu, Bel, kira-kira ada sekitar 19 ribuan kapal yang bisa menjadi target customer kami. Jadi tentu kalau dilihat pengembangan, ini sangat besar, Bel. Saat ini itu setiap tahun kami mengerjakan kurang dari 1% dari jumlah 19.000 itu, Bel. Okay. Jadi makanya kemudian kita, Galangan Samudra, mencoba untuk ekspansi ke tempat yang lain. Jadi kami sekarang sedang melakukan proses dokumentasi untuk membangun, mendirikan galangan kapal di Madura. Itu salah satu. Galangan Samudra Madura itu ya Pak? Namanya Galangan Samudra Madura. Sekarang masih proses sertifikasi, proses dokumen. Harapan kita semoga ini bisa segera terrealisir. Kalau untuk inovasi, Bel, ya ini teman-teman sekarang ini sangat kreatif ya, Bel ya. Jadi digital ini menjadi salah satu krusial poin buat kita yang sekarang sedang dikembangkan. Jadi salah satunya ini sekarang kita lagi membangun sistem, Bel, untuk perawatan AC di salah satu customer kita. Jadi sistem ini yang nanti akan memudahkan baik dari sisi customer maupun dari sisi kita. Ini adalah servis lebih yang kita berikan sehingga customer itu merasa akan lebih apa ya? Diprioritaskan. Kemudian yang kedua akan lebih terjamin. Ya. Karena sekarang sudah ada sistem ini. Insya Allah ini kita akan launching di tahun ini, semoga bisa terrealisir, Bel. Amin. Amin. Banyak banget dari tadi saya dengar perkembangannya ke depannya dan customer-customernya. Kayak kita perlu jalan-jalan nih Pak nanti ke sana. Oh boleh, temen siap. Ya Pak, lihat ya Pak. Siap, Bel. Oke. Thank you Pak Hendy. Saya terima kasih banyak, Bel. Ya. Sehat, sukses selalu, Bella. Amin, Pak Hendy juga. Terima kasih Sobat Samudra sudah menonton episode Samudra Talks kali ini. Dan jangan lupa subscribe channel YouTube Samudra Indonesia dan juga follow Instagram @samudra.id. Nantikan episode selanjutnya, kita udah nggak syuting di daratan loh. See you on next episode.